koj kawg mog kuv me qub hluas nraug, es kuv thov koj zam txim rau kuv, tej zaum ntshe yeej yog koj thiab kuv wb txoj hmoov. Tseem nyob wb tej me qub chaw, thaum ntawd koj thiab kuv wb ncig mus los ua si mus liaj mus teb, rov qab pom ces mob mob siab kawg qhia rau koj paub. Txawm yog hais tias kuv lub neej puav lawm los koj txhob hnyo hnyo thiab mog. Hnub no mus mloog tau ib zaj dab neeg, hais suav seev nyeem nyob hauv YouTube. Mloog mus mloog los cas yog koj thiab kuv wb txoj kev hlub yav ntuj thaum ub. Koj piav seev nyeem tias koj khuv xim kuv, vim yog thaum ub koj xaiv yuam kev mus ua luag sev es luag tsis hlub. Yog koj lam xaiv kuv ntshe koj lub neej twb tsis lwj siab. Ntuj nkauj Hmoob tus neeg kuv hlub, cas tam no ntuj mam hnov koj moo. Xav tias koj twb mus tau lub neej zoo lawm es koj thiaj tsis noog kuv moo. Hnub no cas ho hnov tias koj lub neej puav lawm. Yog tias thaum ntawd koj txhob ua siab dub, ces wb kev hlub nws yeej tsis plam. Tus neeg kuv hlub nws twb yog koj, tus neeg koj tau ces twb yog kuv. Ces wb twb tsis niaj hnub khuv xim zoo li niaj hnub no. Tsis muaj ntawm koj na, kuv twb hais tas rau koj lub pob ntseg ntawm no lawm. Pluag txom nyem mus li koj na, koj tuaj tham kuv tus ntxhais koj yuav mus koj coj mus noj av los ua cas? Txom nyem mus koj na, kuv twb tsis pub koj yuav na, ces kuv hais mus li cas tsis kawg koj pob ntseg li. Me ntxhais na, kuv twb hais rau koj tas lawm na, hais tias yog cia koj yuav tus me tub no na, koj mus yuav neeg ntsej muag pluag ntawd, ntshe koj yuav tau no, koj mus noj av xwb mas. Ua cas hais koj tsis yuav kiag li, koj lub pob ntseg ntawm koj na, cas hais tsis chaw qhov ntsej li. Hais nkaj qhov quav xwb los ua cas? Ntxhais dab tsi cas tsis txim txiaj cas npaum li ntawd li. Niam thiab txiv, thaum no tsis tau ua li ko rau Paj Nyiag wb, vim tias kuv yeej hlub thiab nyiam Paj Nyiag heev. Yog tias kuv tau Paj Nyiag los kuv yeej yuav hlub Paj Nyiag mus kom txog hnub kawg. Koj txawm hlub Paj Nyiag heev, nyiam Paj Nyiag heev los kuv yeej tsis pub rau koj na. Koj txawm yuav tua ntxhuav tua ntxhw tuaj rau kuv ua txiv noj los kuv yeej tsis pub koj yuav Paj Nyiag. Vim koj niam koj txiv mas yuav ntsej tsis tau roob tshoob no, nej txom nyem dhau lawm. Koj niam, cab maiv los hauv tsheb. Wb quav wb tus ntxhais rau lawv lawm mas koj txhob tuaj lawm lauj, koj tuaj li cas li koj yog tub sab tub nyiag xwb os. Ntuj nkauj Hmoob tus neeg khuv nco, cas tag ntuj no mas hnov koj xov. Xav tias koj twb mus ua neej khov kho lawm es koj thiaj tsis noog kuv xov. Hnub no cas ho hnov tias koj lub neej tawg lawm. Hnub no rov hnov wb zaj dab neeg, nws tu siab heev wb txoj kev hlub. Vim yog thaum ub kuv tseem txom nyem, kuv thiaj tsis tau koj los ua kuv sev, koj thiaj li yuav tus koj niam xaiv tseg lawm. Ntuj nkauj Hmoob tus neeg kuv hlub, cas tag no ntuj mas hnov koj moo. Xav tias koj twb mus tau lub neej zoo lawm es koj thiaj tsis noog kuv moo. Hnub no cas ho hnov tias koj lub neej puas lawm.